Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ирон фысджыты ӕвзаг хъӕзныг ӕмӕ цымыдисон кӕй у, уый гуырысхойаг нӕу. Ӕрӕджы мах сымах размӕ рахастам Хетӕгкаты Къоста йе сфӕлдыстады ӕмбисӕндтӕй куыд пайда кодта, уыцы фарстытӕ. Ныр та нӕ фӕнды ӕрдзурын зындгонд ирон фыссӕг Гӕдиаты Секъайы уацмысты ирон ӕмбисӕндтӕ цы бынат ахстой. Гӕдиаты Куыцырийы фырт Секъа, поэт, прозаик, ирон ӕвзагыл фыст аивадон прозӕйы бындурӕвӕрӕг, райгуырд 1855 азы Хъуды комы Ганисы хъӕуы, мӕгуыр хӕххон бинонтӕм. Йӕ фыд Куыцыри иучысыл кодта фосы куыст, иучысыл та зӕххы куыст. Секъа 18 азы куы сӕххӕст ис, уӕдӕй сӕ хъӕу сауджын ахуыр кӕнын райдыдта гуырдзиагау кӕсын ӕмӕ фыссыныл, стӕй та диакъоны куыстыл. 18 аздзыд лӕппуйӕ Секъа кусынмӕ бацыд Ганисы аргъуанмӕ диакъонӕй. Фыссын Секъа райдыдта ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты кӕрон. Иу 1912 азы Секъа йӕ бинонтимӕ ӕрцардис Дзӕуджыхъӕуы. Иу 1915 азы дыууын фыццӕгӕм июлы Секъа ӕвирхъау хуызы фӕмардис Дзӕуджыхъӕу Цӕнгӕт хиды цур. Баныгӕдтой йӕ Мешанты уӕлмӕрд кӕй хуыдтой, уым. Секъа махӕн нымад цӕуы хӕдахуыр фыссӕгыл. Ӕцӕг Нафи афтӕ загъта: Афтӕ ӕрнахуырдӕрӕй мах хонӕм ӕмӕ Секъа йӕхиуыл бирӕ куыста. Секъа хорз зыдта гуырдзиаг классикон литературӕ ӕмӕ гуырдзиагау сыгъдӕг зыдта. Секъа хорз зыдта йӕ адӕмон сфӕлдыстад. Ӕмӕ уый ӕмткӕй йе сфӕлдыстады тыхджын разындис. Ӕмӕ Къоста Къостау махӕн уый раз чи лӕууы, фӕлӕ афтӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ куы сисӕм, уӕд Секъа куыд арӕх пайда кодта, Секъамӕ куыд бирӕ ӕмбисӕндтӕ и Къостамӕ уыйбӕрц нӕй. Мӕ уыцы ӕмбисӕндтӕ диссаджы хъуыддӕгтыл сты дзурӕг. Уыцы ӕмбисӕндтӕ дзурӕг сты, Секъа йӕхӕдӕг куырыхон лӕг кӕй уыди. Нырма зонын хъӕуы, мӕ Секъайӕн йӕ фыд Куыцыри уыди куырыхон лӕг. Уӕлдӕр цы кӕмтты кой ракодтам, уым-иу хъуыддаг куы уыдис, лӕджы сӕр кӕм хъуыди, уӕд-иу Куыцыри агуырдтой. Хъӕуты зонд рахаста Секъа дӕр. Дзырдарӕхст, ӕвзагӕй хъӕзныг, йӕ фезмӕлд, йӕ ныхас уыдысты кӕддӕриддӕр цӕвиттойнаг. Мӕ уыдон мах уынӕм йе мдзӕвгӕты дӕр, уынӕм сӕ йӕ радзырдты дӕр. Малабон кӕй зӕгъын хъӕуы, махӕн нӕ темӕйы сӕйраг у, нӕ ныхас сӕйраг у, Халыма Секъа куыд пайда кодта нӕ ирон ӕмбисӕндтӕй, кӕмыты сӕ пайда кодта, мӕ йын цы лӕвӕрдтой уыцы ӕмбисӕндтӕ. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй ӕмбисон нӕ хъуаджы нӕ фӕзыны, ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ сты цыбыр ӕлвӕст хъуыдиӕдтӕ, фӕлӕ мидисӕй дард сты. Ӕмӕ мӕнӕ уырысан фӕсарӕнтӕн Гиди Мопассан куыд уыди, уырысан Крылов, махӕн ӕвзы бынӕттӕ ахсынц Къоста дӕр, Секъа дӕр ма йӕ фӕстӕ ноджы бирӕ фысджытӕ. Тыхджын бирӕ ис Секъамӕ. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ Къостамӕ куыд и, афтӕ кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты ирон ӕмбисӕндты бындурыл. Ӕмдзӕвгӕтӕ сӕхӕдӕг дардыл хъуыддӕгтыл дзурӕг сты, фӕлӕ сӕ Секъа ӕлхынцъ кӕны мӕ сӕмбарын кӕны иу ӕмбисонды руаджы. Мӕсыг хи дурӕй сӕтты. Уымӕн ирон адӕммӕ стыр ӕмӕ дардыл уынаффӕтӕ баззади. Хӕстон хъуыддаджы дӕр дзы пайда кӕнӕм, мидӕггагон царды дӕр дзы пайда кӕнӕм. Хуымӕтӕг хӕдзарӕй-хӕдзармӕ царды дӕр дзы пайда кӕнӕм. Фӕлӕ йӕ нысаниуӕг дардыл у. Ӕддагон знагимӕ исты кӕндзынӕ, фӕлӕ мидӕггагон знаг тыхджын у. Кӕс-ма, ныффыстам ӕмдзӕвгӕ бӕлӕсты хъаст. Бӕлӕстӕ ӕртымбыл сты, хъаст кӕнынц. Фӕрӕт нӕ ныццагъта ӕмӕ цы ми бакӕнӕм? Мӕ бӕлас размӕ ралӕудмӕ афтӕ фӕрӕт ницы ӕххуыс нӕ йӕ хъӕд нӕхицӕй. Уыцы хъӕд нӕхицӕй кӕй хонынц, ау-иу йӕ дзыллӕйы уӕйгӕнӕг, ау-иу мӕнгард лӕг. Мӕ уымӕн фылдӕр ӕнтысы дагон знагӕй, уымӕн ӕмӕ сусӕгӕй ахӕцы мидӕгӕй. Хъору Дауыт та афтӕ загъта: Йӕ хъӕд нӕхицӕй куы нӕ уаид, уӕд уӕртӕ къӕбицы бӕрцӕй лӕууид ме згӕ хӕрид. Абон нал фӕнд кӕнӕм Секъайы ӕвзаджы ӕмбисӕндтӕ цы бынат ахсынц, ууыл нӕ ныхас. Радон фембӕлдмӕ.